Tar éis gur bhfuair sa bás, tóg siad a corpa nuas den Chris, agus clúdaigh siad le bindleán agus éidigh máras go ná I Judea ag an am sin. Cuir siad corp íosa I uamh, agus cuir siad cloch mór mar doras an uamh sin, nach meid éon duine in ann an corpa goid, nó nach meid éon anmhethe fian in ann teach déir. Dág siad saidúirí taobh den uamh comá chun ara a thuirt an corp. Fuair sa bás nína, agus maidin an damhnaigh sucraigh roinnt in maná teacht cuairt go dtí an uamh. Bhí Máire Magdalene, Salome agus Naomi ann. An slí go dtí an uamh, bhí siad ag caint mar gheall an cloch mór. Conas a méimi den ann an cloch a boga siad san, tá sé ro mhór. Beg áirín ceiste cuir duine den a saidúirí cabhrú linn. Ach nuair a throch siad an uamh, bhí an cloch boga. Bhí na saidúirí ina colla, agus bhí an uamh folamh. Ní raibh corpaí sa ann. Bhí an písa éidigh an talamh. Bhí Máire Magdalene trína chéile. D'imigh si óid go háite chur ceistir daoine. Cábhfuil corpíosa, cad a rinne sibh le corpíosa, go mo leis céal, cábhfuil corpíosa. An sin chonaic si fearr, garadóir a ceap si a bhí ann, isteach san relic. Go mo leis céal, a gcuine úsla, go mo leis céal, ach an bhfuil is a god cad a rinne siad le corpíosa? Cábhfuil corpíosa? Inis dom. Cas an garadóir, ach ní garadóir a bhí ann. Íosa féin a bhí ina cheasamh ann. A bhaire sa íosa. Agus bhí Máire línta le áthas. Má dhia is mo chiarna siise. Téanis sa íosa. Agus aber le ma aspal go bhfuil mé beo, go bhfuil mé éirithe ón marmh, agus go múlaigh mé lo go lua. Ri Máire ón áit, lán le áthas, lán le glundar crí, bhí scéal úntacha cé le scapa. Na rúndíomhra glóbhar. An céad rúndíomhra glóbhar an ais éirí. Ar nahar atá an námh, go néfar danam, go dagad a riocht, go néinte de cholar an talamh mar néinte ar námh. Arnar an leithúil tar dúna nniu, agus mar dúna bheitcha, mar a bathimid ar bethe cúna féin, is nálaigh sna gathú ach siir sna bhulk amen. Sé de bheithe huir atá lán de grasa tá an tíorna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from íosa. An éhhuir a bhthir de gui ar paci inis ar ó an bás. Amen. Sé de bheithe huir atá lán de grasa tá an tíorna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from íosa. An éhhuir a bhthir de gui ar paci inis ar ó an bás. Amen. Sé de bheithe huir atá lán de grasa tá an tíorna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from íosa. An éhhuir a bhthir de gui ar paci inis ar ó an bás. Amen. Sé de bheithe huir atá lán de grasa tá an tíorna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from íosa. An éhhuir a bhthir de gui ar paci inis ar ó an bás. Amen. Sé de bheithe huir atá lán de grasa tá an tíorna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from íosa. An éhhuir a bhthir de gui ar paci inis ar ó an bás. Amen. Sé de bheithe huir atá lán de grasa tá an tíorna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from íosa. An éhhuir a bhthir de gui ar paci inis ar ó an bás. Amen. Sé de bheithe huir atá lán de grasa tá an tíorna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from íosa. An éhhuir a bhthir de gui ar paci inis ar ó an bás. Amen. Sé de bheithe huir atá lán de grasa tá an tíorna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from íosa. An éhhuir a bhthir de gui ar paci inis ar ó an bás. Amen.
sé de bheit bhuiire talán de grasa tá an tíúna leat is bannathú idir bhaná agus is banthe tar de froníasa. An éhhar a bhhar de gui ar an peci inis ar ó an bás. Amen. sé de bheit bhuiire talán de grasa tá an tíúna leat is bannathú idir bhaná agus is banthe tar de froníasa. An éhhar a bhhar de gui ar an peci inis ar ó an bás. Amen. Glór an ahar agus an bhach agus an spirit néamh. Mar bhí ar dús mar tá inis agus mar a bheits go brach le saoil na saoil. Amen. Some